Ҫак вӑхӑтра ҫитнӗ Хыпар Чӑваш Республикин культура министерствине Роза Лизакова ертсе пырӗ. Кун пирки калакан указа тин кӑна Чӑваш Ен официаллӑ влаҫ органӗсен порталӗнче вырнаҫтарнӑ. Аса илтеретӗп, Роза Лизаковшӑн ку вӑл ҫӗнӗ ӗҫ мар, асӑннӑ ведомствӑна вӑл 2008-мӗш, 2012-мӗш ҫулсенче ертсе пынӑ. Ҫавӑн пекех ҫутҫанталӑк ресурсӗсен тата экологи министрӗн тивӗҫне пурнӑҫлакана уйӑрса лартнӑ, вӑл Виктор Косачев. Ытти хыпар пирки. Шыҫӑ чирне хирӗҫ кӗрешмелли пӗтӗм тӗнчери кун республикӑри онкологи диспансерӗнче уҫӑ алӑк кунӗ иртрӗ. Ун вӑхӑтӗнче кашни кӑмӑл тӑвакан тухтӑрсенчен тӳлевсӗрех сӗнӳ-канаш илме пултарчӗ. Республикӑри ача-пӑча клиника больницинче вара кӑҫал пӗрремӗш хут волонтер-медиксем чирлисем валли чӑн-чӑн уяв йӗркелерӗҫ. Тӗплӗнрех сюжетра. Онкологипе гематологи уйрӑмӗнче нихҫанхинчен шавлӑ. Кунта сипленекен ачасем волонтерсемпе пӗрле юрӑсем шӑрантараҫҫӗ, тӗрлӗ вӑйӑ выляҫҫӗ. Ҫак ачасенчен нумайӑшӗ больницӑри пурнӑҫа хӑнӑхнӑ ӗнтӗ. Вӗсем чылайшар вӑхӑт сипленеҫҫӗ. Сӑмахран, пилӗк ҫулти Женя Васильев иккӗмӗш ҫул усал чире хирӗҫ кӗрешет. Вӑл лейкозпа аптӑрать. Октябрь уйӑхӗ ҫиччӗмӗш, по-моему, эпир Кирова карӑмӑр. Ҫав икерне маларах чирлесе ӳкнӗ. Кунта икерне выртрӑмӑр. Каран Кирова ячӗҫ, Кировра та. Унта пӗр виҫӗ уйӑх. Унтан киле те килкелесе. Тухтӑрсем каланӑ тӑрӑх, ҫакӑн пек чирсен вӑтамран икӗ ҫул сипленеҫҫӗ. Женя та часрах киле кайма ӗмӗтленет. Унпа пӗрле уйрӑмра вӑтӑра яхӑн пӗчӗк пациент. Республикӑн Сывлӑх сыхлавӗн министерствин кӑтартӑвӗпе онкологсем патӗнче 217 ача учетра тӑрать. Ҫулсерен пирӗн отделенире пилчӗре яхӑн ача сипленет. Паянхи кунта 20 тӗрлӗ ӳсӗмри ача пур. Вӗсем кунта сипленеҫҫӗ тапхӑррӑн. Кайран тӗрӗсленме ҫӳреҫҫӗ тухтӑрсем патне. Чире малтанхи тапхӑрта палӑрсан аванрах. Сывалма ҫӑмӑлрах, ҫавӑнпа та тухтӑрсем патне тӑтӑшах ҫӳремелле. Ача чирлесе ӳкнине ашшӗ-амӑшӗ, паллах, йывӑррӑн йышӑнать. Ҫавна шута илсе больницӑра психолог ӗҫлет. Ҫакӑ пирӗн отделенинче ачасем питӗ йывӑр чирсемпе чирлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем нумай-нумай вӑхӑт ҫак отделени уйрӑмӗнче нумай вӑхӑт выртаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене лӑплантарас тесе хавхалантарас тесе эпир нумай занятисем ирттеретпӗр. Психолог вӗсене пулӑшса пыни питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп. Эпир вӗсемпе тӗрлӗрен вӑйӑсем ирттеретпӗр. Арт-терапи енӗпе, музыка терапийӗ енӗпеле, пальчиковая гимнастика, подвижные игры, тӗрлӗрен вӑйӑсем. Тата эпир ашшӗ-амӑшӗсемпе нумай калаҫса ирттеретпӗр. Мӗншӗн тесен ҫак йывӑр чира вӗсен йышӑнма питӗ нумай тапхӑр иртсе каять. И вӗсем пӑшӑрханни пӗтӗмпех ачисем ҫине куҫать. Онкологи чирне хирӗҫ кӗрешмелли кун волонтерсем ачасене чӑн-чӑн уяв парнелерӗҫ. Мультфильмри юратнӑ сӑнарсем сипленекенсемпе вылянипе пӗрлех атте кунӗ тӗлне парнесем ӑсталарӗҫ. Ҫапла хӑнасем больницӑра выртакан ачасен кӑмӑл-туйӑмне ҫӗклерӗҫ, йывӑр шухӑшсене сирме пулӑшрӗҫ. Сӑмах май, Телей ачасем валли проекта медицина факультетӗнче вӗренекенсем 2019-мӗш ҫулта пуҫарса янӑ. Малтан программа пуҫланиччен эпир программа пире мӗнле тытма вӗрентеҫҫӗ, ачасемпе мӗнле калаҫма, тӗрлӗ сӑнавсем ӑнлантарса параҫҫӗ. Мӗн тума эпир ҫав программӑна пуҫланӑ тума? Мӗншӗн тесессӗн ачасене питӗ кичем больницара вӗсем выляймаҫҫӗ хӑш-пӗррисем. Ятарласа программа хатӗрленӗ, ачасемпе пӗрле вылятпӑр. Он паян сикетпӗр, ташлатпӑр, мечӗксемпе вылятпӑр. Чирлекен ачасене чунтан пулӑшас килет, вӗсе шанас килет тата вӗсен веҫ лайӑх пултӑр тесе хавхалантарас килет. Проектпа килӗшӳллӗн волонтерсем ытти больницӑна та ҫитме палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Екатерина Янгалакова.